ti ala čar Ukraine. Snăn, hlei pô anăn jing Rus, yua lač Nga ñu ngă mčah rai jih leh điêt điêt điêt. Msĕ snăn. Ƀiădah mnuih amâo mâo ôh đuĕ ƀu bĭt leh jih leh. Msĕ snăn, jih jang klei anăn. Snăn drei ƀuh, ti anôk blah, ti anôk mčah, ti anôk blah, ti anôk rai. Snăn Nga đuĕ wĭt jih. Snăn knhal tuč tướng quân ñu hruê anei ñu bi mlih. Leh anăn ñu mă kahan mưn dŏ lính chư hầu. Snăn hlei drei ƀuh, anăn ñu pia msĕ si dŏ kahan Wagner. Pô anei lĕ, phung anei lĕ, mnuih anei mnuih si kê, mnuih anei mnuih amâo uêñ kơ mnuih, mnuih amâo pap kơ mnuih, mnuih anei arăng krư̆ diñu hlăm sang war. Đa đa 5 thŭn, đa đa 10 thŭn, đa đa 20 thŭn, đa đa djiê hlăm sang war. Snăn arăng brei ñu djă phao. Leh jih jang klei truh kơ ñu anăn arăng lui jih, arăng brei ñu djă phao. Nao bi blah Putin ngă, msĕ si mnuih anăn mnuih amâo lŏ tŭ ôh. Snăn ñu nao hŏng klei djiê, snăn blah. Snăn drei ƀuh ñu blah ti Soledar, dưi ñu leh. Kyua ñu ngă dơ̆ng mơ̆ng dlông, snăn drei ƀuh khač cung cấp vệ tinh địa điểm dŏ Ukraine dôk. Leh anăn msĕ si Việt Nam brei phao kơ Nga mnah blah Ukraine. Msĕ snăn ơ găp jih pul. Snăn drei ƀuh. Snăn jih jang klei anăn. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ ktang, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ rai. Snăn dua nah, drei ƀuh ti Soledar, dưi Wagner leh, kahan mưn tĭng kơ Nga. Snăn lŏ dơ̆ng mă dơ̆ng hruê anei, Soledar, hlŏng đuĕ nao phă Bakhmut, ƀiădah anôk anăn ka thâo dưi ôh. Msĕ snăn, snăn ñu pia dŏ sức mạnh quân sự, dŏ cân bằng vũ khí tối tân, tĭng kơ Nga ñu mâo lu hĭn. Tĭng kơ Ukraine jing boh phao ƀiă leh anăn djăp dŏ dô amâo mâo đei mâo ôh. Yua ya ngă êlan Naba ñu khăt leh jing hŏng klei dleh. Snăn jing Nga blah dưi Nga leh. Soledar ñu mâo mă leh. Snăn jih jang klei anăn, snăn drei ƀuh hruê anei snăn si ngă Amêrik, ya dŏ Amêrik brei. Amêrik brei jing êdeh asăr. Dŏ êdeh asăr trŏ leh anăn ktang, leh mnah blah, ñu chính xác. Snăn jing Abrams, leh Đức ba Leopard. Snăn dua dŏ anei, ka dưi truh ôh anôk blah, ƀiădah truh ti čar anăn leh. Ka dưi truh trận chiến ôh Yuăn lač. Msĕ snăn. Snăn sa, tal dua jing msĕ si dŏ knŏng mnah dlông truh kơ 600 kilômet. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si anăn si ngă Nga, ala čar Nga, Nga thâo yơh hruê anei. Amâo mâo lŏ msĕ si ñu pia ổn định ôh tar ala čar Nga. Kyua ya ngă knŏng anăn dưi nao dlông snăk. Chính anôk sang tổng thống dŏ Putin ăt dôk răng mơh. Klei ƀăng hầm, klei ƀăng lăn. Ñu thâo leh ñu ngă kơ Ukraine. Ukraine srăng ngă kơ ñu, ƀiădah ka truh hruê ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Ñu dơ̆ng giăm nao kơ klei ñu pia đại chiến thế giới thứ ba. Klei blah prŏng ti ala čar rŏng lăn, ơ găp jih pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Yua ya ngă Amêrik amâo mâo kdŭn ôh kăn huĭ rei. Brei jih jang djăp dŏ dô. Čiăng kơ Ukraine dưi mgang lăn čar Ukraine. Leh anăn đăm brei Nga nao mŭt tinăn ôh. Tơdah Nga mâo mŭt, leh Nga mâo dôk, leh Nga dưi blah Ukraine, snăn Nga srăng nao phă Ba Lan, srăng nao phă Thụy Điển, srăng blah Rumani, Bulgari, jih jang čar anăn dŏ 15 nước khối Đông Âu Liên Xô cũ srăng wĭt kơ Nga. Snăn ñu huĭ snăk. Ƀiădah jih jang klei anăn hruê anei drei kăp dlăng kơ jih jang Amêrik amâo mâo kdŭn ôh. Leh anăn msĕ si NATO kăn kdŭn rei. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Leh anăn tổng thống Putin ăt ƀâo kơ hạt nhân leh mơh. Snăn Mi ka mđing ôh. Jih jang klei ngă drei kăp dlăng. Ƀiădah mâo bhiăn dưi ôh ñu pia về công lý. Drei ƀuh ti ala čar Việt Nam si ngă. Lăn ala anei lĕ jing lăn ala tui si cộng sản ñu lač lăn ala ñu, lăn ala yang hô. Snăn jing Amêrik ñu wĭt. Djŏ mơh. Snăn ñu wĭt. Snăn mơh ti Ukraine, ti châu Âu dih. Si ngă Nga ñu khăm wĭt. Amâo djŏ lăn ñu ôh wĭt lĭ. Anăn jing dŏ ñu pia chiến thắng đầu tiên, klei dưi lăn ñu, ñu có quyền dôk. Snăn tal dua ñu srăng dùng vũ lực, jing dŏ vũ khí, ñu ka cân bằng ôh. Snăn vũ khí cân bằng, leh Patriot, leh anăn dŏ ñu pia msĕ si xe tăng, dŏ Leopard, dŏ Abrams, snăn Nga srăng mčah rai yơh. Snăn ñu lač êlâo leh. Ñu amâo mâo kdŭn ôh. Leh anăn hruê anei dôk blah ti Bakhmut, ñu kăn kdŭn leh. Kơ nao ñu phải giữ cho bằng được. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn. Ya ngă, lăn gơ̆, čar gơ̆. Snăn pô đru ti tluôn hlei pô anăn drei ƀuh Amêrik hŏng msĕ si NATO. NATO dŭm boh čar, 28 boh čar. Dih nao ba phao, dih nao ba bom, dih nao ba êdeh asăr, dih nao ba knŏng. Jih jang klei anăn drei ƀuh amâo mâo thâo kdŭn ôh. Răm rai snăk ưn. Leh anăn hruê anei Myanmar ăt dơ̆ng lŏ bi blah dơ̆ng mơh. Israel ăt lŏ bi blah dơ̆ng mơh. Snăn dŏ Triều Tiên anei leh Mi tập trận hŏng Hàn Quốc, ñu lŏ dơ̆ng mơh, lŏ prê mnah hạt nhân. Snăn drei ƀuh ala čar rŏng lăn amâo mâo lŏ hnŭk ênang ôh. Nao hŏng klei prăp prê kơ klei bi blah prŏng yơh. Snăn tui si drei dôk dlăng, ñu dơ̆ng giăm ñu pia tuh blah prŏng gưl tal tlâo tar ala, msĕ si rŏng lăn, toàn cầu ñu pia. Snăn jih jang klei anăn drei amâo lŏ ngă ôh. Aê Diê blŭ leh, mâo leh klei Aê Diê blŭ. Thŭn 2000 êrah mnuih đoh jing êa hnoh. Čư̆ ñu nao ti anôk dhông êlam. Leh anăn hđeh điêt, êmông gu, đai êmô, ñu dôk mbĭt, amâo lŏ mơ̆ng kđeh mbĭt ôh. Leh anăn čư̆ čhiăng ñu srăng dap jih. Snăn drei kăp dlăng klei anăn, si ñu srăng jing, ơ găp êpul. Yua ya ngă, jih jang klei anăn ñu blŭ êlâo leh. Snăn drei ƀuh kơ hruê anei, drei dôk dlăng msĕ si ti Ukraine, amâo mâo thâo bi dưi ôh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu blah si ngă, Nga lač ñu blah amâo mâo mnêč ôh. Sui êdi 10 hruê đuč. Dŏ tình báo ñu Yuăn lač CIA ñu hưn. Ƀiădah ñu blah dơ̆ng mơ̆ng hruê 24 mlan 2, thŭn 2022, hlŏng truh kơ hruê anei kăn dưi lei. Leh anăn dua nah thiệt hại nặng nề, Yuăn lač djiê mơai mtam yơh. Djiê mơai mtam yơh. Tĭng kơ Ukraine jing boh phao Mi, boh phao NATO, knŏng bom NATO ñu yua. Tĭng kơ Nga dŏ tối tân ñu sui jih leh. Ƀiădah jih jang klei anăn amâo thâo dưi ôh. Snăn bi Patriot Mi brei ka truh ôh msĕ si klei knuê. Tơdah truh sĭt nik lăn čar Putin, dŏ Nga anăn, ñu amâo mâo lŏ ổn định ôh. Ti anôk ñu čiăng mnah, ti anôk čiăng mtuh yơh. Ka lač ôh, dŏ ñu pia Krym. Krym êlâo dê mtuh yơh. Snăn jih jang klei anăn drei kăp dlăng. Yua ya ngă klei jhat, klei ƀai, hŏng klei kpă ñu amâo srăng dưi ôh. Drei ƀuh klei mmăt. Si ngă. Tơdah ih čuh pui, klei mmăt ñu đuĕ yơh, ñu mngač yơh. Snăn mơh klei wê hŏng klei kpă. Klei wê amâo srăng dưi ôh, êmăn snăk Yuăn lač vòng vo tam quốc. Klei kpă ñu nao hŏng klei klah čŭn hŏng klei klă kpă. Leh arăng hmư̆, arăng ƀơ̆ng klei anăn hŏng klei sĭt. Leh anăn klei wê ñu dar dir êmăn snăk, ñu kăn dưi leh. Jih jang klei anăn. Snăn drei ƀuh kơ klei jhat ƀai. Djăp anôk blah, djăp anôk dưi Ukraine, knŏng Soledar anei dưi ñu, Bakhmut ka thâo ôh. Snăn msĕ si kâo lač mơ̆ng anei, ka truh ôh dŏ tối tân, êdeh asăr, êdeh phiơr Amêrik. Snăn Anh mra brei msĕ si êdeh phiơr. Mi lŏ dơ̆ng tiếp viện êdeh phiơr F-16 dơ̆ng mơh. Snăn ka truh ôh, jih jang klei anăn. Ka truh ti anôk drăn blah, ka găl leh nao ôh. Leh anăn Patriot ăt msĕ mơh. Snăn tơdah leh truh dŏ anăn, ñu amâo srăng dưi kdơ̆ng hŏng Ukraine ôh. Knhal tuč ñu đuĕ wĭt msĕ si Đêga drei blŭ čhul. Msĕ wĭt eh anăn đuč. Yua ya ngă, ñu amâo mâo găl ôh. Sang arăng, pưk arăng, anak čô arăng, si ngă ih nao čĭk čăm arăng. Arăng có quyền tự vệ chính đáng, snăn mơh Ukraine. Gơ̆ amâo mâo huĭ ôh, khă ih kâo ăt msĕ mơh. Si drei thâo huĭ, Yuăn ktư̆ juă drei, tơ mâo msĕ snăn, drei amâo thâo huĭ ôh. Drei hưn yơh, drei lač yơh, mâo mnuih amiêt awa khua mduôn drei ti ala čar Mi. Ngă man ƀiă kâo, ngă man ƀiă. Ñu amâo mâo dlăng ôh, kâo mdah ƀô̆ kâo hŏng cộng sản. Kâo wĭt cộng sản rông mơh, amâo thâo lŏ ngă man ôh. Tơdah ih hlăp ăt arăng mdjiê ih mơh. Tơdah ih ngă êdi ăt arăng mdjiê ih mơh. Tơdah arăng čiăng mdjiê ih tui si arăng, tơdah arăng čiăng rông ih tui si arăng. Ih mdah ƀô̆ ih, jih jang klei anei ih yam hưn klei soh cộng sản. Bi ñu lŏ brei ngă êman ƀiă, đó là phần ñu. Kâo đăo mnuih blŭ msĕ snăn amâo mâo djŏ ñu đuĕ kơ klei kđi čar ôh. Phung snăn lĕ ñu pia dŏ Êđê Ga drei čhul, blŭ čhul phung asâo prăt Yuăn, phung knuă Yuăn, phung con dao hai lưỡi gơ̆ phung anăn. Drei amâo thâo lŏ ngă êman dưn ôh, amâo thâo lŏ hlăp, amâo thâo lŏ lač ôh. Ñu pia kđi čar, Yuăn lač chính trị, ih amâo dưi hlăp, ih amâo dưi lač ôh, dŏ mkăn ih ư̆ êpa knap mñai dưi. Ih hlăp pô chính trị knŏng arăng khăt kơ kuê yơh. Msĕ snăn, ñu anăn ñu lač gơ̆ đuč. Ñu lač ñu thâo kđi, ñu lač ñu hay, ƀiădah ñu hiu bi rai đuč, hiu dlưh đuč, klei ngă amâo mâo ôh. Snăn jih jang ƀuôn sang arăng amâo tŭ ư ôh. Arăng čiăng jhŏng kgŭ dơ̆ng, leh anăn mdah ƀô̆ mta, akâo kwưh hưn mdah ya dŏ bruă knŭk kna cộng sản ngă. Snăn mơh dŏ Zelensky gơ̆. Gơ̆ hưn, gơ̆ kwưh akâo, gơ̆ čŏk gơ̆ hia, ênguôt snăk dlăng. Ƀiădah jih jang klei anăn snăn ñu pia drei ƀuh lu snăk ala čar rŏng lăn đru. Knhal tuč drei ƀuh msĕ si kâo blŭ čhul. Nga ñu srăng wĭt, msĕ wĭt eh. Mrô sa wê lĭ lăn gơ̆ čar gơ̆, tal dua mnuih gơ̆, tal tlâo ñu nao mdjiê gơ̆, ñu srăng soh hoàn toàn. Ƀiădah ka truh mmông ôh, snăn ñu hŏng klei ñu pia tội phạm chiến tranh. Snăn jih jang klei anăn.